coloreando y garabateando al animal. Yo estoy garabateando mi pollito amarillito. No te salgas, no te salgas. Todo por dentro del cabello. Bien hermoso, bien bonito. Vamos a hacerlo bien hermoso para presentárselo a la mamita Pichi y a los amigos. Oye. Y ahora vamos a hacer la cara. ¿Y qué color? Para ti. Acá. ¿Que te ayude? No, cógelo bien. Como tú coges así. Así. ¿Cómo lo vas a coger? Dale, dale. Tú solito. Muy bien. Acá, acá. Por acá. A ver, todos coloreando, muy viciosos. Miren cómo me está quedando el pollito. Miren cómo me está quedando el pollito. Lindo. Profe Angie, los papás no cogerle la mano a los niños, el objetivo es que ellos garabateen todo el dibujo porque necesitamos que suelten esa mano, déjenlos solitos, si tienen crayolas triangulares, súper, les voy a prender la cámara, a ver si me alcanzan a ver, que ellos hagan esto. Agarré mano llena. A ellos todavía no se les pide pinza porque todavía ellos no están, sus deditos todavía no le permiten, entonces que cojan el lápiz de esta forma, no importa, ese es el primer agarre que ellos tienen. Si ya lo tienen como pinza, súper, dejémosela, que ya están súper, y eso les sirve para que estimulen, pero si no, por ejemplo, un John, un Samuel, que por eso están más chiqui, entonces hay que dejarlos que cojan así, y déjenlos que garabateen, esa se llama creatividad, entonces déjenlos que garabateen. Yo creo que la mamá de Juan David se ha dado cuenta en esa pared, ¿cierto? Que tiene. Ellos son así. Y pónganle todas las clases de colores que tengan ahí al pie. Que ellos sean solitos los que escojan los colores, sin decirles la palabra no, ese no. Déjenlos solitos. Es más divertido para ellos. Que muevan todo ese brazo. Gracias. Si ya ellos se cansan con esa crayola, entonces pueden coger pintura, porque de igual forma ellos no se van a bañar solo con un, es decir, ellos, la atención de ellos y jugar es un momentico con algo y ya. A ellos hay que pasarles muchas técnicas, que ellos le encuentren, que ellos puedan escoger. Ya que están ahí todo juiciosito y calladito, yo les tengo por acá que la profe profe Angie se había adelantado un poquito, entonces para esta semana, como me vayan alistando, o así sea para la próxima semana, que no continuemos de forma virtual, pero que ustedes en la casa lo pueden ir haciendo y con la profe Angie le vamos a organizar el plan de motricidad. Entonces necesito que si pueden ir consiguiendo tapas, que no las boten,
frascos, que el soflán, que el límpido, toda la clase que el de aceite, que el champú, toda clase de frascos de diferente tamaño, entonces guardarlos en una cajita. Los tubos de papel higiénico, de pronto los de papel aluminio, de esas toallitas que vienen todas enrolladitas, todo eso nos sirve. ¿Qué más tenía por aquí? Palitos, palos, por ejemplo, de un árbol que encuentren que la mamá estaba barriendo el patio, entonces recoger esos palitos. Necesitamos, bueno, muchos tapas, si pueden que les colaboren, es decir, con vecinos, que de pronto no, pues no es la idea que salgamos de la casa, pero no boten las tapas de los tarros, necesitamos tapas de tarros. De tamaño grande, pequeño, de diferentes tamaños, grande, mediano, pequeño. Pero de igual forma, si tenemos tapas de gaseosas, también nos sirve, ¿no, profe Charlie, profe Angie, para hacerlo de ensartado de agua? De pasar de un lado a otro, entonces necesitamos también tapitas. Entonces, para ir recolectando como este material, para poder hacer un plan de motricidad bien bueno en casa. Bueno, entonces los dejo, me despido. Yo creo que ahí ya termina, me falta la canción de despedida. Falta la canción, sí señora, mientras ellos creo que terminan ella de... lo puede parar. Apenas termine, los papás que le indiquen a la teacher, porque pues igual ella ya casi no se da cuenta. Entonces, si ustedes ven que sus hijos están cansaditos, entonces le dicen, profe, listo para que ella continúe la otra actividad. Pero siempre las actividades tienen que ser así, tienen que haber dos materiales porque ellos con uno se aburren. ¿Listo? Bueno, ahí vamos aprendiendo los papás. Ese es el objetivo. Me dio gusto verlos. Y gracias por apoyarlos. Bueno, mi profe, la dejo. Voy para otra clase. ¡Chao! Mis amores, los amo. Chao, María José. Chao, Salomé. Chao, John. Juan David. Juan David está entretenido, tan bello. Chao, María José. Chao, Antonella. María Antonia. ¿Sí es María Antonia? ¿Quién faltó, profe? Salomé Cano, no la veo. Samuel está por ahí. Samuel. No sé si porque me dijo que la hermanita estaba también en clase, entonces sí, están en yo clase. pensé que pronto Jardín está en clase en ese momento. Sí. Sí, señora, entonces pues, yo que para mañana, pues, como para ayudarle a los papás que tienen los niños en jardín, no sé si podamos iniciar más temprano. ¿A qué horas consideren para podernos reunir como todos? Porque es que para reunirnos puro con los de caminadores muy poquitos y ellos pues se interactúan mejor si ven hartos. Entonces, ¿qué proponen los papás? ¿Más tempranito, más tarde, por los demás papás? Hoy Jardín tuvo un descanso de 9 a 10 más o menos. Entonces, ¿sí? Si en esa hora alcancemos con párvulo. Claro, perfecto. ¿Qué opinan los demás papás? ¿Será que podemos trabajar mañana de 9 a 10 para ayudar a los otros papás que tienen niños en los otros cursos? La mamá de Salomé, de Juan David, que yo sé que no tienen. Salomé que está toda juiciosa pintando ese perro. ¡Ay, tan bella! Y la mamita de Juan David. Te faltaba. Se me fue. ¿Está de acuerdo? La mamita de María José. Mira, muestra tu dibujo. ¿Está de acuerdo que nos podamos reunir mañana de 9 a 10 como para permitirle a los papás que tienen más niños que están estudiando de 10 en adelante que los puedan acompañar también? Entonces, si les podemos colaborar mañana, reunirnos de 9 a 10, es decir, toda esta semana que están en descanso. Sí, señora, claro que sí. Ok, muchas gracias. Señora. Bueno, me quedó faltando como la opinión de la mamita de Juan David. Juan David. Yo le pregunto, teacher. Yo creo que no veo inconveniente con ella también, que está como muy disponible. Bueno, ahora sí me despido. Un abrazo y bendiciones. Feliz día. Gracias. Gracias, feliz día. ¿Cómo vamos con el trabajito?
Veo que ya María José ya terminó. María José, ¿ya terminaste? María Antonia ya terminó su trabajito. Uy, muy bien, María Antonia. Excelente, es el león. Muy bien, Carita Happy. ¿Quién más ya? ¿Ya ha terminado? John, ¿cómo va? ¿Cómo va? ¿Bien? Ah, bueno. ¿Ya vas bien? ¿Ya terminaste? Excelente, mi amor. Muéstramelo. Uy. Sí, te estoy viendo. ¡Ay, es el oso! El oso, hermoso. ¿Una foto? Excelente, María. Muy bien, ese trabajo, ese oso. ¿Y qué otro animal tenías? Y el perro. Uy, María José, ¿cómo hace el perro? Bajo. ¿Cómo es el perro? ¿Y cómo hace? Bajo. Muy bien, María José. Ahora vamos a ver a María Antonia. María Antonia. ¿Terminaste ya, cierto, María Antonia? Me quedó faltando. Dándole unos Sí, retoques. bueno. Me interesa. Lo importante es la motivación, que ya esté un poquito ya más motivada con la actividad. Muy bien, María Antonia, Carita Happy. Mire, qué carita happy. Muy bien. John, muéstrame el tuyo. Listo ya. Se acabó la pintura. Muy bien. Te está gustando la ropa. Y Juan David, ¿cómo va Juan David? Hágale. Muéstrame, Juan David, tu trabajo. ¿Qué va a hacer, Mari? Está buscando papel. Excelente, Juan David. ¿Ya terminaste de colorear el caballo? ¿No? Ay, yo me voy, Dios mío, estoy muy cansada. Ah, Marianta. No, Mari. Abajo. Esa cosa azul. Ahí. Álcelo. Esa. La que alzó. Alce la carpeta roja. Allá hay hojas. Muy bien, John, muéstrame tu trabajo, ¿cómo vas? Uy, está garabateando ese animal. Excelente, amiguito. Bueno, vamos finalizando ya nuestro trabajito y vamos ahora a bailar para despedirnos. ¿Listo, amiguitos? Entonces nos vamos a disponer. Salomé, ¿terminaste, Salomé Cuellar? Muéstrame. Sí, mira. ¡Uy, tan hermoso! Salomé, te quedó excelente. Listo. Muy bien, Carita Happy. Happy para ti, muy bien. Muy bien, Juan David, que también ya veo que ya terminó. Listo, entonces nos vamos a poner todos de pie. Levántate, mi amor. Levántate. Así, vamos a saltar muy alto. Saltando. Eso. Vamos a tocar la cabeza. Aquí. La cabecita.
Los hombros. La nariz. Profe, la nariz. Sí, la nariz. Las orejas. ¡Ay, las orejas! ¡Ay! Las orejas. No pasa nada. Las orejas. Muy bien. Muy bien. A ver. Cabeza, hombros, rodillas y pies. Y todos aplaudimos a la vez. Cabeza, hombros, rodillas y pies. Y todos aplaudimos a la vez. Muy bien. Va la canción de despedida. Amor, ven. Ay, mira la canción de despedida. ¡Qué emoción! Ahí saqué un banano. Bueno, saqué dos para darle a Jun también. Adiós, adiós, hasta luego, adiós. Puedo aplaudir, puedo zapatear, puedo aplaudir, puedo zapatear. Adiós, adiós, hasta luego, adiós, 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 hasta luego, adiós. Adiós. No, ese de John, Paro. Besitos, kiss. Adiós a María José, a María Antonia, a Juan David. Nos vemos en la próxima. Hasta la próxima. Sí, bendígale a Dios a la teacher. Bye bye. Bye bye, mi amor, que estés bien. Hasta la próxima. Pico. Pico. Besitos. Pico. Mira aquí, chao, mamita Pichi. No, mi amor, bye bye. ¿Qué pañal? Pichi. Muy divertido. ¿Qué hizo? ¿Lo cerró? Bye bye. Gracias. ¿Qué?